Dungi di bongo ti buse ma paguruani. Jadi adong ma disi sada halak naung mate tangan na sabariba. Jadi mangongkop ma rohana sida di ibana. Manang naulo ibana pamalum honsa di hari sabat. Asa anggiat tagaluhon na sida ibana. Ala didok amatok halak pertangan na matei. Hehe maho tutonga-tongawan. Laos didok matuna sida. Dia dona patut ulaun di hari sabat. Mambain maringgan, manang mambain na jahat. Panggulu hotsa, manang mapunusa. Ale makohom do anggo nasida. Jadi rimas marohana mga nolo nasida. Hod maksa kalani takang ni rohana sida. Jadi didok matujol mai. Patol-tol matangan mi. Jadi patol-tol batutu. Gabe sumuang hisang matangan nai. Alai lau tu balian aka parisi pitong magtup duma nasida rap dohot aka na mangihuton si Herodes dohot dopa ibana manang beha baino nasida mamusa ibana. Dongi semurut ma Jesus rap dohot aka sisian na tukat taui. Jadi masih torop halak sian luat Galilea dohot Judea mangihuton ibana. Songoni sian Jerusalem dang sian luat Idumea dohot sian ipag ni Jordan rodi akan nahuma liang Tirus dohot Sidon masih torop akan nang upege godang ni nabi naen nai ro manda poto ni bana. Jadi didokon ma aka sisian na asa dipagade paga usada di ibana ala ni nantorobi asa unang disosak nasida ibana. Ayo masih torop do nasida di pamalum kabego sude na posuk pangniapan na tahok macam ibana. Jadi maksud babi do tu ibana akato di nahorar. Jadi disi di ida nasida. Disi di ida nasida ibana hurut majau-jau anak ni dipata doho alai gogo do nasida di popai asa unang dipapata ibana. Dungi nakok ba ibana tu sadolok. Jadi di ma tujolo na akasilomo ni kohana kabegobe mana sida cala dipilit mana sida 12 na gabedongan na cala na naing suwon na magcamita huhut maghuaso pabalihon akasibolis asa dipiliti ma na 12 ia si Simon di kuagi do huhut si Petrus dukon ni si Jakobus anak ni si Zebedeus dukon ni si Johannes dongan saaman ni si Jakobus si los di gua do nasida Boanerges na mandok anak ni Ronggu Tolemuse si Andreas si Filipus Bartolomeus Matius Thomas Jakobus anak ni si Alpius si Tadius si Simon nasian huta kana dohot si Judas Iskariot Barjehei dungi mulak maibana dungi muli maibana gabegongom muse ro na togopi gabegongom muse ro na togopi pola sudat nasida mangan. Jadi upegi akasi sohot na roba nasida mangalap ibana ainina nasida do naritik do ibana. Ia akasi boto surat naung tuat sian huta Jerusalem didok do nasi bolisot do ibana jala iduk ni akasi bolisido di pangasahon lau babalihon akasi bolis. Jadi di jo nasida matu jorona marupama maibana mantok tu nasida tagabon mapabalion di si bolisi dongan nasi bolis ai molo maksalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajaon ni. Jadi molo maksalisi dongan sabagas sama nasida dang nahot nasabagasi asa molo hehe si bolisi mangalo dirina jalan maksalisi sama nasida dang terbain hot be ibana na lau sudah nama dang habongotan halak jabuni ulu balang lo mangarapa sugasana anggo sojumolo di hoti ulu balangi dung pei asa terbuat saugasana situtu do hatakon taksesa pe nasa dosa niaka jolma go dinasa haragam ni pangisahion nasida na dopak debata anggo na mangalayai to di pogbadiai dang dapot sahasisani
nang ditiki sogat pagutang dosa si saliling-liling na nama ibana ala didok nasida takto dinahoda do ibana gi Roma inana dohot aka anggina jadi diruag nama nasida jongjong kabidi sugu ma nama co ibana nahudu do nanto kopi humaljang ibana kabidi dokma dia lamana do inang mudo aka anggim ko dia kai potom diusoi doho alenin nama mangalusi nasida isi do garon da inang cala isi do garon aka anggiku cala diberi ma aka nahudul humaliang ibana nin nama aka odo da inang dohot aka anggiku ay namangulaon lomo ni rohani dibata ido anggiku ido ibotoku ido da inang